සුබ දවසක් හැමෝටම. අද අපි යාල යන ගමන් දැන් අපි මේ 18 වංගුවේ ඉන්නේ. 18 වංගුවේ පොඩක් මග නතර කරා. මේ හරිය මාර ලස්සනයි. මීදුම ඇවිල්ලා තියෙන හැමතැනම. මම අතන 18 වංගුවේ දෙසරයක් කලින් ගියා. ඒ වුණාට මේ හරියට බලා ගන්න බැහැ. මොකද දෙසරෙම රැය තමයි මෙතනින් ගියේ. ඒකින්ද අද පොඩ්ඩක් නතර කරා මෙතන. මේ ලස්සන බලන්න. මීදුම පොඩ්ඩක් තියෙනවා. මේ ඔක්කොම ක්ලියර් නෑ. ඒ වුණාට මාර ලස්සනයි. මීදුම තිබුණත් මාරම ලස්සනයි මේ හරිය. අපේ ප්ලෑන් එක අද යාල ගිහිල්ලා අද යාලේ ඉඳලා එන ගමන් වැලිගම පැත්තෙන් එන්න. ඊට පස්සේ අපි වේල් වොචින් යන්නත් බලාපොරොත්තු වෙනවා. බලමු අපේ කොහොමද මේ ට්‍රිප් එක වෙන්නේ කියලා. දැන් මේ 18 වංගුව ළඟ ඉන්න ගමන් අපි දැන් කතරගමට ඇවිල්ලා ඉන්නේ. අපි යාල ඇකොමඩේෂන් බුක් කරේ කුළු සෆාරි කියන ආයතනයේ through. දැන් අපිව යාල පික් කරන්න ආවා. අපි දැන් අපේ වාහනේ ලෑන්ඩ් ක්‍රූසර් එකේ තමයි ඒ කට්ටිය ආවේ. දැන් ඒ වුණාට අපේ වාහනේ අපි වෙසල් එක ආවේ. වෙසල් එක මේ පාරේ යන්න පුළුවන් කියලා යාලා කිව්වා. ඒකින්ද අපි වෙසල් එකේ ඇකොමඩේෂන් එක තියෙන තැනටම යනවා. මේ තමයි කුළු සෆාරි එකේ එන්ට්‍රන්ස් එක. අපි දැන් කුළු සෆාරි රිසෙප්ෂන් එක ළඟට ආවා. මේ රිසෙප්ෂන් එකත් ඇවිල්ලා ටෙන්ට් එකකින් තමයි හදලා තියෙන්නේ. ඔයාලට පේනවද නැත්නම් පිටිපස්සේ. ඊට පස්සේ අපි ආපු ගමන් අපිට දුන්නා ඩ්‍රින්ක් එකක් කිං කොකනට් තැඹිලි. දැන් අපි තැඹිලි ඩ්‍රින්ක් එක බොන ගමන් චෙක් ඉන් වෙන්න තමයි අපි try කරන්නේ දැන්. චෙක් ඉන් වෙලා අපි මේක ඇත්තටම ඕස්ට්‍රේලියාවේ නම් මේකට කියන්නේ ග්ලෑම්පින් කියලා. ඒ කියන්නේ ටෙන්ට්ස් ඔක්කොම ගහලා තමයි මේ තියෙන්නේ මේ කැලේ ඇතුලේ. ටෙන්ට්ස් වල වුණාට AC ඔක්කොම තියෙන ෆැසිලිටිස් මම දන්නේ නැහැ මෙහෙනම් මේකට මොකක්ද කියලා කියන්නේ කියලා. ඒ වුණාට ඕස්ට්‍රේලියාව අපි කියන්නේ මේකට ග්ලෑම්පින් කියලා. ඒකල අපි ලන්ච් එක අරගෙන මේ තමයි අපි යන සෆාරි ජීප් එක. මේ ජීප් එකේ ඊට පස්සේ අපි සෆාරි ටුවර් එකක් යනවා හවස. මේ ඔක්කොම මෙතන හදලා තියෙන්නේ ටෙන්ට්ස් වලින්. රිසෙප්ෂන් එකයි හැම දෙයක්ම ටෙන්ට්ස් වලින් තමයි හදලා තියෙන්නේ. එතන තව තියෙනවා පොඩි වේටිං ඒරියා එකක් ඔයාලට පේනවා පිටිපස්සේ. ඒ වේටිං ඒරියා එකත් ටෙන්ට් එකකින් තමයි හදලා තියෙන්නේ. මේ හරිය ඉතින් මේ ගස් වෙම ඔක්කොම තියෙන මාර කූල් මේ හරිය. මේක තමයි අද අපි රැයට නවතින ටෙන්ට් එක. මේ කැලේ ඇතුලේ තමයි තනිකරම මේක ගහලා තියෙන්නේ. තනිකරම ස්වභාව සෞන්දර්ය හොඳටම විඳින්න පුළුවන් ඒරියා එකක් මේ හරිය. කොහොම ගස් එහෙම හැමතැනම වට වෙලා තියෙනවා. මේ තමයි ටෙන්ට් එකේ එන්ට්‍රන්ස් එක. අපේ කට්ටිය රිලැක්ස් එකේ ඉන්නවා මෙතෙන්දලා. මම ඩබල් එක උඩ දාගෙන ඉන්නවා. මම ටෙන්ට් එක ඇතුළත් ඔයාලට පෙන්නන්නම්. මේ ටෙන්ට් එකේ ඔක්කොම AC ඔක්කොම තියෙනවා. මේ කියන්නේ AC. ඩබල් බෙඩ් එකක් තියෙනවා. අපි ෆැමිලි රූම් එකක් ගත්තේ ටිකක් ලොකු එකක් පොඩි දෙන්නත් ඉන්න හින්දා ඩබල් බෙඩ් එකක් තියෙනවා. සිංගල් බෙඩ් එකක් තියෙනවා. එතන තමයි ස්විච් එක තියෙන්නේ. එයා කන්ඩිෂන් එක මෙතන තියෙනවා. මෙතන තමයි යාලා කිව්වේ අපේ බාත් รู එක. ඔය බාත් รู එක මේ තියෙන්නේ. ඒ ෂාවර් එක වොෂ් බේසින් එක තියෙනවා මෙතන. තනිකරම මේක හදලා තියෙන්නේ ටෙන්ට් ෆ්‍රෙඩ් එකකින්. පොඩ්ඩක් ඒක සොලිඩ් ටෙන්ට් ෆ්‍රෙඩ් දා. සත්තු මදුරු වරෙහි මේ හින්දා තමයි මේක දාලා තියෙන්නේ. මානව රිලැක්සින් ඉඳි මෙතන.
අලුත්ම අත්දැකීමක් අපේ පොඩි කට්ටිය කලින් මේ වගේ අත්දැකීමක් අරගෙන නැහැ. ඉතින් අපේ පොඩි කට්ටියට අලුත්ම අත්දැකීමක් මේක. අපි දැන් ලන්ච් එක ගන්න යන්නේ. මේක තමයි කලු සෆාරි යාලගේ කිචන් එක රෙස්ටොරන්ට් එක. ඒකත් අවුට්ඩෝර් තමයි හදලා තියෙන්නේ. ටෙන්ට් එකක් ඇතුලේ තියෙන්නේ. කිචන් එක පිටිපස්සේ තියෙනවා. මෙතන තමයි රෙස්ටොරන්ට් ඒරියා එක. මෙතන දැන් යාලා අපිට ලන්ච් එක සර්ව් කරනවා. බලමු අපි මොනවද ලන්ච් එක තියෙන්නේ කියලා. අපිට මෙතන ලන්ච් එකට සර්ව් කරා කරකොල සම්බෝල මේ තියෙන්නේ. මේක කරකොල ෆ්‍රයි කරලා මේ කට්ටිය කියන විදිහට මේක කැලෙම්ම ගත් එකක් තමයි. අලියෝ හරි කැමතිලු මේ කරකොල වලට. මම නම් කලින් කාලා නැහැ. අද තමයි ෆස්ට් ටයිම් ෆ්‍රයි කරන්නේ. ඉතින් ෆ්‍රයි කරලා කරකොල පපඩම් වගේ.
මේගොල්ලොන්ගේ දලවල් නෑ නේද? කවුද ලක්ෂණ අරගෙමුත් ගන්නකෝ. කෑම දෙයි කියලා බලන්නේ. අපේ ඩිනර් එකට දැන් අපි ලෑස්තිලා ඉන්නේ. ඩිනර් එක තියෙන්නේත් වෙනම හට් එකක අවුට්ඩෝර් හට් එකක. මේ එතන තමයි අපි දැන් ඩිනර් එකට ලෑස්තිලා ඉන්නේ. අද අපේ ඩිනර් එකට මොනවද තියෙන්නේ? ඉන්දියාප්පයි, බිත්තර, සම්බෝල. කොපෙට්ටල. අය මොනවද තියෙන්නේ අංජු? පොටෑටෝස්, ෆිෂ් තියෙනවා. පොඩි කට්ටිය දෙන ෆිෂ්. Fish and chips. Fish and chips. Fish chips. Fish finger. Fish fingers නේ. No fish chips. Okay. Cross කරන්න. අපි දැන් ඉන්නේ කුලු සෆාරි එකේ ට්‍රී හවුස් එක ළඟ. මේ කට්ටිය කියවේ ගොඩක් වෙලාවට මෙයාලා බ්‍රෙක්ෆාස්ට් එක ඕගනයිස් කරලා දෙනවා කියලා කපල් එක්කට වගේ මෙතන. මොකද ලොකු ක්‍රවුඩ් එකකට මෙතන ඉඩ නැති හින්දා කපල් එක්කට වගේ තමයි මෙතන ඉතින් ඕගනයිස් කරන්න පුළුවන් කියලා කිව්වේ බ්‍රෙක්ෆාස්ට් එක. දැන් අපි උඩ නැගලා බලමු. උඩ ඉඳලා කොහොමද view එක කියලා. මොකද අපේ අද ක්‍රවුඩ් එකේ 6 දිනක් විතර ඉන්න හින්දා අපිට අද බ්‍රෙක්ෆාස්ට් එක මෙතන ගන්න බෑ. ඊට මාදී කපල් එකක් වගේ ආවා නම් මෙතන බ්‍රෙක්ෆාස්ට් ගන්න පුළුවන්. අයිඩියල් ලොකේෂන් එක. ටොප් එක උඩ මාර විවේක දෙන්න මේ පැත්තේ මේ කට්ටිය ලේක් එක පේනවා මට එදම මාර කූල් යාල ලොකේෂන් එක අක්කර 10ක් වගේ තියෙනවා කියලා කිව්වා. මෙතන අර ට්‍රී හවුස් එක තමයි දැන් එතන තියෙන. ට්‍රී හවුස් එක ළඟින් මෙහෙන් පයින් ඇවිදගෙන ගියාම අපිට කෙලින්ම මෙතන තියෙන ලේක් එකට යන්න පුළුවන්. මෙයාලගේ ලේක් එකෙත් තියනවා කියලා කිව්වා කායකින් මේ දවස්වල නම් කරන්න නැල්ලු. මොකද දැන්ලු මේ ලේක් එකට හරින වතුර පිරෙන්න ගත්තේ ගොඩක් ජරාව තියෙන හින්දා තව ටික දවසක් ඉඳලා කායකින් පටන් ගන්නවලු. තව මාස කිහිපයකින් වගේ කවුරු හරි එනවා නම් මෙතෙන්ට කායකින් කරන්නත් පුළුවන්. ඒ අත්දැකීමත් ගන්න පුළුවන් ඔයාලට මෙතෙන්ට આવොත්. මේ මම අනිත් පැත්ත හැරෙවොත් මේ ලේක් එක මෙතන තියෙනවා. මෙයාලගේ කෙලින්ම ලේක් එකට ඇක්සස් තියෙනවා මෙතන. මෙයාලගේ මේ ලොකේෂන් එකේ ඉඳලා. Now I'm with Mr. Javana. He is from Kulu Safari. Mr. Javana, just I haven't seen this in Sri Lanka, so it's a unique idea for me. So you can just tell my viewers how do you come up with this idea? So what is the reason behind it? We started this, or we had this whole idea about
in the late 90s, Yeah. and then in the year 2000 2001, Yeah. we thought we should try and do something similar to what Africa does in the African countries. Safari operation, because we have so many national parks in Sri Lanka. We came up with this idea where we would do mobile tented camping. Yeah. Initially it was inside the national park. Oh, right. So we started that initially inside the national park, and then in 2010, just after the war, the government made a decision not to have commercial operators inside the national park. Yeah. So all the commercial operators were moved out. Okay. We were the pioneers in setting up mobile tented camping more on a luxury scale within national Within, parks. yeah. So we use about 8 national parks. Yeah. But now we are based mainly in Yala. Yeah. We do Vilpattu, Yeah. and we also do specific mobile tented camping for documentaries like Disney Nature World, Oh, that's and we also work with BBC Wildlife. So we do a lot of documentaries on that as well. Do you do any mobile camping for commercial purposes, like for the general public anymore? Not anymore. Not anymore. Not anymore. Right now we only do the fixed tented camping that is at Katargama. Yeah. And also you can tell them like what are you guys offering, because I have heard so many things, and you can tell them like from your point. So it's usually a 2-night or a 3-night stay. Yeah. The clients would come to us mainly sort of on a tour that they've come to see Sri Lanka as well, but they would like to see part of Sri Lanka's wildlife. And they choose us mainly because we have the experience in working now almost 20 years plus in this whole concept. So we do the entire package. So it is a meals included. It's an all-inclusive package. We have our own vehicles, we have our own safari drivers, we have our own naturalists, and we do the whole package. So when clients come to us, it's a one-stop shop actually. So it's that's either what a lot of people 2-night. want, like same like me. Yes, because yes. we don't want to travel, like go here and there and like find people to go safari and like find accommodation. If everyone come, like if someone come here, so they have everything. That's good. Yeah, it's a one-stop shop. So we will provide everything, and it's all in-house. So we don't use any other outside vehicles, because the experience has to be with experienced drivers. Yeah, of course. And with experienced naturalists. So we chose that concept to do it this way. Yeah. And I heard that you guys offering kayaking as well. Yes. Is that in action yet? Or? Yes. So what you see behind us is the Kochipatana River. Yeah. We are on the borders of Kochipatana River, and you have Vadihitikanda and the Vadihitikanda Sanctuary at the back there. So we are actually in Forest Department, on the peripheries of the Forest Department land, and we offer kayaking here. Water levels are slowly rising now. Yeah. So usually if we do a kayaking session, we can do it for about 1.5 hours. Yeah. Depending on the water conditions. Yeah. So there are a lot of water birds you can see, a lot of crocodiles. Yeah. And it's a nice experience just to get outdoors and be out in the open on kayaks. All that is part of the package. Yeah. So we don't charge anything extra for that's any of good. these. Do you offer kayaking services any particular time of the year? Or Yeah, so what we do is we are very strict with when we send a quotation out to let the clients know the water levels in our reservoir. Oh, I see. So right now it's still not 100%, which is why we haven't put the kayaks out yet. Oh, I see. Yeah. But I would think mainly between the months of January to about May are good months, because that's when we have the northeast monsoon and these reservoirs fill up. All right. And also, like, what is a good time to visit Yala? What is the season like? What is the season in Well, Yala? since you're now marketing Australia and New Zealand, I would think your winter. So sort of May, June, July, August is great, because that's our low season from the western side. Oh, I see. So and that is also a time when the parks are not very busy. Oh, I see. And it is also going into the dry season. So seeing animal wildlife is much nicer when it's drier. Ah, that's good. That's good. Yeah. We came in December, as you guys know. Like even in December, like we saw pretty much every animal. We were lucky enough to saw bears. Yes. One bear yesterday. Like that was really cool. Is it like you were just crossing the road? Yes. We were just lucky enough, and we saw leopard. And we saw so many elephants. So I would reckon like any time of the year, like if you are comfortable, you can come any time of the year. But as per his opinion, like it's June, July. So, well, Chatur, like you mentioned, you come in December. It's meant to be wet. okay. But then with climate changes, all things have changed. So
And when we have rain, it's maybe a tropical rain shower that goes through, but generally we have good weather. Yeah. So Sri Lanka, and not only Kulu Safari, Sri Lanka in whole is a all weather, all year round destination. So because we have the northeast monsoon, then the southwest is nice, southwest monsoon, then the northeast is nice. So beach and everything can be packed in all year around. For thanks for your time, Mr. Javana. We had a really Thank nice you time. very much, yes. And we'll meet again. Yes, I'll definitely yes. come down again. Please do, and please let the Australian and New Zealand clientele know Of that course, of Sri course I Lanka will. is open. Of course, And we are And all it's ready free to to go. visit. Like Sri Lanka is free of COVID, of course. Like it's pretty worse up there in Melbourne these days, but it's pretty nice and quiet in Sri Lanka. You can travel to Sri Lanka. Like I have been traveling all around Sri Lanka these days. So you can come down and visit Sri Lanka. Thank you. Thank you. මේක තමයි කරකොල ඊ අපි ලන්ච් එකට ගත්තී මේවා තමයි කෑවේ ෆ්‍රයි කරලා තිබුණා මැල්ලුම හදලා තිබ්බා මේකේ ස්ටාෆ් එක කට්ටිය කියපු විදිහට මේක අලියාගේ ෆේවරිට්ම ෆුඩ් එක කරකොල මම නම් ෆස්ට් ටයිම් තමයි මේක දැක්කේ අලිය ගොඩක් කැමති කියලා කියනවා මේ කරකොලට isn't it right Yes, absolutely right. එහෙනම් අපේ යාල සෆාරි අදින් ඉවරයි ගොඩක් ස්තුතියි අපේ වීඩියෝ එක බලුවට දැන් අපි මිරිස්ස යනවා මිරිස්සේ ගිහිල්ලා හෙට අපි ප්ලෑන් කරනවා වේල් වොචින් කරන්න එහෙනම් අපේ වේල් වොචින් වීඩියෝ එකේදී හම්බෙමු එහෙනම් හැමෝටම ජය වේවා